Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Lakha 16 Nomati constituency keparlopon Denarong Sports Association, DSA pathu aklam along non kevangji ingdeng 29 Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman Denarong Karbi Riso Nimso Rong Aje terikam asai hem kangpupon. Denarong ZKYF 1992 aningkan amahang pathekponlo. Lasonsi Denarong ahavar apharman aningkanvang ason thakthaksi Zonal Karbi Youth Festival nangtalonbom vangbomlo. Karbi lammet lamchong, lun lam, timo lapen jutang jubat kepangcholim lapen kirim kibivet thekji aphan pura aningkanvang sitame ZKYF nangtalonbom vangbomsi penang lethot sitame Denarong KCS ahin pen patirpiponsi nangkelebom ZKYF apharman Denarong Sports Association pathu aklam alongsi adim hokponlo. Lasonsi Phre niphai kethom arni Denarong Karbi Riso Nimso Rong Aje terikam asai hem Deputy Speaker Ritesh Enghi arideng pensi ingpuponlo. Bangso terikam asai hem kangpupon along KCS President Sarthe Terang, Secretary Raju Milik, Nomati VDC Chairman Dhorom Sing Kro, Denarong Bojar Secretary Prodip Ingti lapen Denarong Bojar President Joysing Kro, Pansing Kro lapen Babu Ingti anparta Babu Rongpi atum chetongdunsi ingsamjin pen Denarong pathu aklam along non kevangji ingdeng 29 Karbi Riso Nimso Rong Aje terikam asai hem kangpupon along ingsamjin pen pachunpon. KSA Upper Dikrong Sub Branch along ningkan 33 kechok amahang kethek arni katalonpon. Niphai Phre hini arni adap apor pen Upper Dikrong English LP School asai hem along KSA Inglongpho Upper Dikrong Sub Branch ningkan 33 kechok amahang kethek arni katalonpon. KSA Upper Dikrong Sub Branch amaiphu Buddha Kramsa pensi mei charipon. Bangso along alohi manpeng pen chetongdun DGC Vice Principal Nobin Terang ta chetongdun. Lapen phapangjang alohi amen pen Tingbangla Forest Beat Officer Baliram Ingti lapen Dillai KSA Head Branch amaiphu Bikrom Terang, DYA amaiphu, Sorkari Gaonbura, Gaonbura lapen kethe kiding atum chetongdun. Ingdeng 33 mahang kapathek arni pachetongdun pen education lapen economics awareness pu athepi enponsi kove lapen thengpi aron sitame ronpon. Lapen education mate lo kacharli amo kosonsi kepaprangdun thekjima pu alamthe chethanpon. Alohi aman pen kachetongdun Vice Principal Nobin Terang lapen Tingbangla Sub Beat Officer Baliram Ingti atum Dikrong ahavar arat atum aphan lo kacharli lapen sai chotiki amoton alamthe jumesen pen thantekang. Lakha 8 Hamren constituency keparlo along mate Hamren ahithi adunghet along tovar kaheno parpik pen ajok hadak arat atum kedo kethak kesung nang. Ambinong atovar nonpu-an ta mesen atovar chelengdun longlelang pusi hadak arat atum pen nangpachinipon. Lapen jongsi tovar prapjin pen selam pipe pulo tangte madu aphan ta vote pidun thekthelo pusi rong asor atum pen kaningri padikrim alamthe nangpachinipon.